Umasipala wase-Buffalo City eMpuma Koloni uphehlelele iphulo lokutsala abafundi abasezikolweni ukuba benze izifundo zobugqirha. Eliphondo lifuna Oogqirha abongezelelweyo kwaye kukho ithemba lokuba eliphulo lizakufezekisa lomnqweno. Umasipala ombaxa eBuffalo City uthi uxhalabile lizinga lolutsha olungafikeliyo kumaziko emfundo ephakamileyo. Oku kuza nanjengoko lijongene nolutsha olungaphaya komyinge ka-40% olungaphangeliyo. Kodwa lo msitho obungajonganga kwimisebenzi kuphela, ukwajonge nophuhliso kwicandelo lezempilo. Sifuna abantwana bahambe ba-apply. Sometimes ungumntana osuka in a public school kuye kuthiwa hayi wena unokwazi uba ngugqirha, so sifuna ubonisa abantwana basemdantsane, yes you can be a doctor. Umntana sedizwelitsha, you can be a doctor. Ukanti lo msitho uvuselele uchulumanco kubafundi. Bayasinceda also to apply, of which bengeka-apply mna ngenxa yenetwork engekho right because ndihlala ezilalini, ndihlala eNxarhuni but ndifunda apha ulwazi. So ke ngoku inetwork phayana ayikho right for uba mandi-apply, so ukuze ndi-apply bekufuneka ndibe kwindawo ezaba nenetwork e-right. Indibonisile ukuba funeke nenze ntoni ukuze ndibe yiyo le nto ndifuna uba yiyo, yebo. Funeke ndifunde kangakanani, akuzuba lula. But nabantu abalapha bayasibonakalisa uba it is achievable, ingenzeka le nto uba ndifuna uba. Kusenjalo isebe lezempilo ephondweni lidinga oogqirha abazingcaphephe kwicandelo le-radiology kunye ne-psychiatry uquka ezinye. Abongezelelweyo kwiindaba ze-SABC eMonti.